ning ti mas mayat sa Ilocano ti ikastak nga ag-share tapno kwan diretso. So ti i-share ko tata ket ti jay araramiden met iti Luacan Apugan Sustainable Livelihood Association or iso di jay LASLA nga ada ditoy on promoting herbs and medicinal plants. So actually ti LASLA na influence daytoy ijay jungle garden iso jay na presentatay jay jungle garden ada ti kwa healing garden ijay kun dagijay na duma-duma nga vegetables in fruits, herbs and medicinal plants. So ti LASLA ti LASLA ket maysa nga association. It is a group of urban gardeners iti Luacan Apugan Barangay nga promoting indigenous natural way of gardening food systems. So nga we will haang kabi nga agus usar iti kwan ti anya na kanan pesticides kan chemicals. We produce our own organic compost kan dagiti organic liquid, halimbawa if TA etc. Iso nga totally nga pure, safe for food consumption. Ti LASLA ada ti common garden na aside from the individual members garden. So we have two common garden where we plant vegetables, herbs and medicinal plants free of pesticides. Tapos recently we included nagayam dagiti vegetables tatakot include dagiti herbs and medicinal plants. Tapos pesticidal plants ba adamat laang tikwa adati in molami baka kunayo dayto ket may nga kasla nga ornamental nga ngam makikita yo dita kasla nga kwalaeng ornamental ngam haan mabalin nga anti-pest iti garden tayo. Awan lang ijay PowerPoint tayo tapno makita no anya ti itsura ni DJ. So iti kwan iso ti mas ti i-share ko DJ jungle garden inya kan DJ experience ko. So ijay jungle garden adati adat kunak ay tawagak iso nga healing garden, my healing garden. Ta ijay adati mga 38 varieties iti herbs kan medicinal plants nga nakamula. DJ laang ti status na tata kaadwan kadagijay leafy uno dagijay bulubulong ket natamaan ijay 1 month nga panagtutudo iso nga nalusaw uno narunot dagijay bulong da iso nga sapulan nga i-restore dagijay kaadwan. Kaslamot lang kadagijay daddo mga individual garden iti members nga vegetables kun herbs ket kasapulan nga i-restore dagijay nalusaw. Iso nga nag-start actually daytoy nga kwan healing garden ko since 2017 when I was diagnosed iti breast cancer. Actually I'm a breast cancer survivor. Iso nga gapo iti panag-agas mo, di ba? Maraming side effects ng agas. So dijay nga sinurok no anya dagijay herbs nga kasapulan nga i-grow tapno to solve my hanman nga totally solve ngam at least makatulong ijay bagik for healing. So dagitoy actually tinapadas ko nga herbs adamot ti kwa adati no kas nga ramidon kan anya ti sukat na kaano nga kasanom nga i-take adamot ditoy. So nga dagijay na ususar ko nga proven nga adati effect na kanya ket ti maysa ket dijay guyabano tapos jay papaya jay tawa-tawa pandan insulin serpentina pansit-pansitan, goto-cola, kun sa pan recently jay sa pan, aday jay concoction ko nga isuti pinaka danom ko.
ket no kitkitaem jay lalo di jay kwan side effect ti agas di jay mabugbog. Kun pirmi nga yung mabugbog dagitoy oray jay sakam. Idi no bumangon ak ti agsapa han ko nga mai open ti palad ko. Parang iganyan mo lang ikastam tapno ma-open mo. Ngam after taking these herbs, kat no bumangon ka, free lang agkasta ka. Ag nalakala ang ikastam i-open mo ti palad mo. Kun DJ saka idi, agpipikol, ano ngay kwakat agpipikol, kas lang nga uwen, babugbog kas kada, kat tatakot, I believe nga through these herbs, kat dakkel ti tulong naman lang. I'm not saying totally nga isardog mo, DJ agas nga iti-take in mo. Ngam dagitoy nga herbs nga mabalin ka usaran tayo ket dakkel ti tulong na. Halimbawa ijay kwa, ijay garden ko. As far as dagijay taga anya na taga San Carlos, di ba idi last year ket permiti dingge. In may da ije balay nga anya ba ti agas ti dinggihan mi nga kayat nga kwan bumaba nga permiti platelet jay apok kunan di jay may nga friend ko tawa-tawa umay ka ditoy balay umay katakwan ikaksikati tawa-tawa in may isuna ket kwamet nakatulong kano tahaanan nga binmaba isong hanan nga na blood yan yung infusion di jay apo na iso nga siguro di jay content ije tawa-tawa ket dakkel ti tulong na iso nga DJ siguro kadag ijay syempre dati health sector dito no kas ano nga kitan met tapno ikwa tayo adalon no kas ano nga talaga nga umado ti ag osar iti kwan tawa-tawa ti may sakit DJ anyan daytoy pandan ta syempre ti may nga side effect gamin ti no akimo kakot DJ hang ka nga makaturog kasla nga siririing ka jay komkat siririing ga na agsapa ket daytoy pandan very effective gayam isuna nga kwan pampaturog inayon mo isuna kadagi jada do mga herbs ket kwan haan man nga no first nga ag take ket dagos ngam syempre inot-inot dayta ta syempre ti herbs garod ket nga automatic nga kwan syempre medyo sanayom ti bagim nga i-introduce mo dayta ket tatahaan ko nga problema ti panagturog iso nga thanks iti kwa kadag itoy nga available nga herbs nga nalaka nga mabalin tayo nga ipatubo iti garden tayo oray man oray iti balbalay tayo oray nakapat actually kaadwan nga herbs ko ket nakapat daket dakkel ti tulong na adaman ti may sa nga kaaruba mi DJ ag pudot ag uyek tapos nabarado ti agong jay baby na ket ko na antikura anya banti mabalin nga kwa usaron ditoy ket ko na kumay ka ditoy balay ta mga lakamantik kwa ampalaya jay bulong ti ampalaya ta at least free mo ti jay haan nga na bumbaan puspusem day ta tugtugem puspusem amo yo ti tugtugon jay wan tapos puspusem tapos jay juice na isuti ipainom mo ijay baby ket isuti ingkastana ket ko na anti nalukayanon DJ ko agong na mayat meton medyo nag-improve DJ uyok kan barado ti bon ti baby na iso nga adu pay dagijay kwan adu pay dagijay testimonies on experiences nga kwan mayat nga epekto dagitoy panag-usar ti herbs and medicinal plants.